Laiza ginra kata, Munglai Hkye tsi kun lajang dabang kaw, COVID-19 ana jep mu nna, tsi kun lajang hkam nga ai masha Oktoba 7 ya shani, marai 113 nga ai lam, tsi kun lajang dabang lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Tsi kun lajang hkam la nga ai ni hta, asak 61 hta marai masum lawm ai rai nna, hkyak hkyak tsi kun lajang shara, Intensive Care Unit, ICU ward kaw, tsi kun hkam la nga ai gaw, marai lahkawng nga ai re lam, lit nga sara wun Awng Gam tsun ai. Munglai Hkye tsi kun lajang dabang hta, COVID positive byin ai machyi masha ni hpe, num la garan nna kun lajang nga ai hta, grai sawng ai ni hpe gaw, ICU ward kaw htawt sit kun lajang nga ai lam nga ai rai nna, COVID ana kap hkrum ai masha law wa ai majaw, ana n kap hkrum hkra, makawp na lam hte seng nna, sara wun Awng Gam ya na zawn tsun ai. Mung shawa ni hpe tsun mayu gaw, anhte yawng chye sai hte maren i, ndai lata hpe kashin ya i, dingyang lata shin na, mask shakap na, i, shinggan pru shagu mask shakap na, ngut jang ndai masha hpawng chyawm ai lam ni n galaw na, tsan tsan gang gang nga na i, dai ni rai sai, ngut na, tinang na makau grup yin hte tinang na shara dum nta hkan e ndai COVID ana hte seng na, kumla ni mu wa yang, n sen n hten ai lam ni nga wa yang, dai seng ang ai hkamja dap i, tsi rung ni hkan e aten dep shiga jaw na, ndai tsi jep hkam la na matu tsun mayu ai. Hpa majaw nga yang, tinang na makau grup yin kaw byin ai rai yang, lawan wan tsi jep kaw na, lawan wan, ndai san da ai shara i, kaw lawan wan tsi kun lajang hkam la kau yang, kaga ngam ai mung shawa ni kaw n kap hkrum sai. Dai hpe tsun mayu ai. Laiza Muklum de shang wa ai lam lamai yang masak pa shara ni hta, COVID-19 na jep mu ai masha law jat wa ai majaw, mung shawa ni COVID-19 ana makawp maga tara ni hpe shawoi na hta grau hkan sa na matu, Ginjaw COVID ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna sadi jaw ndau da ai lam nga ai re. Ya aten Laiza ginra kata ana jep tawn ai masha marai 100 jan nga ai rai nna, hkamja lam masa maram hkam la nga ai masha marai 293 nga ai hpe mung chye lu ai.